You can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, are you the one when I try to look, I wish I'd find? Oh, how can I love when I've been hurt 100 times? For you I'd give it one more try. Oke, makan siang di Philadelphia ini dengan Tantasin. Ini orang Batik Malalayang, tapi sudah warga negara Amerika. Sudah 50 tahun tinggal di Amerika. Dan luar biasa sekali. Sudah melayani saya dan istri di Philadelphia ini. Sudah keliling, luar biasa. Terima kasih buat Tante Sin ya. Anak-anak, Pamela, Jane, ini Pamela. Tuhan berkati ya. Sekarang kita orang mau santap siang dulu. Tuhan Yesus memberkati orang semua. Haleluya. Amin. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape. Di line dong. Ini nekat ini orang-orang ini tidur di atas kaca. Ini kok New York dari pelilihan dari kaca ini. Wah, bahaya ini. Wow, ini uji nyali ini. Nah, ini Ibu Olsya yang berkaus merah ini sedang uji nyali. Tapi gue kuat. Orang ada di atas gedung. Edge. 104 lantai.
Di kota New York bisa dilihat dari atas gedung ini. Luar biasa tingginya. Wow. Sangat menakjubkan. Bawa bro, boleh dikaca. Ya? Boleh dikaca. Wow. Rasa-rasa mau terbang. Memang ya. Kuat sekali ini rasa-rasa. Lama pakai iyo, memang kuat. Ambang. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. There's so many things that I keep in my mind, like a past. There's a reason why we live. All the emotions I built up inside your body. Got enough of every melody, they all sound the same. From my broken heart, no melody, but maybe if you stay, we can get away with it.